Kuns jichhax Juliamp tata Paulinompix lurasipki. Aka tawaqita, Facebook sat internetan chiqaru celular numerop universidadapan sutip kun uchatanax. Kawkhankaskis, kunapachas yaqha chiqar saran ukanakayturu. Ya, ukhamat uka jan uñt'at jaqix, ratuk uka imillar jikxatpachax. Ukhamapï, papi. Jichhaxa, uka jan uñt'at jaqixa, taqi chiqampi uka imillarux arknaqi. Ukampirus universidadapar sarasin nayampixam sas jat'sapiñ muni. Walik jan walipiniw, mä jan uñt'at jaqim. Ampi, ampi, sas wastat wastat thithitam ukxaxa, mä lunthataspasti. Ay, jani akch'as walïkiti. Janir internetar kun uchkasasa, walpin amuyusiñasa. Janiw kunas apkatañakïkiti. Ukhamapiniskiwa, tata Paulino, Julia, taqpach warminaka, janipin jiwasar mäk jikxatayir jiwasak yatiñasäkix uka información redes sociales sat chiqanakar uchañäniti. Celular numeromps, kawkhans jikxatas, munat masimanakan fotonakaps, chimpunakaps jan uchamti. Jiwasan document papelanakas, janipin redes sociales ukanakar uchañäniti. Jiwas contraw aka informacionanakax jan wali chuyman k'ari lunthat jaqinakan apnaqataspa. Kun apsuñ munasaw k'arimp arxayastaspa, jaqchhaqtayañ amtapxaspa, jan ukax qullq lunthatañ munasaw jumat sas k'arimp sarnaqapxaspa. Wal amuyasis sarnaqañäni, janiw khitirus jiwas lantx sarnaqayañasäkiti. Aka iwxt'xa Global Voices Aymarata, Rising Voices jay ukanakan Apthapi Digital sat proyectopaw iwxt'aniwayapxtam. Internews sat ONG-n yanapapampi, CEPRAn luratawa.